قال المصنف وأدام الله النفع به في الدارين آمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين. الشهادة في مقدمة التصانيف كالحمد البسملة والحمد والتشهد والصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم من وجائب التأليف، فلهذا يحرص كل مصنف في تصنيفه على التشهد والشهادة، هي الباب في دخول الإسلام. من أراد أن يدخل الإسلام لا بد من أشهد تعبدا، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم الصادق الأمين. وتقدم معنا شرح الجزء الأول من الشهادة، وهي شهادة أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله. أشهد بمعنى أعلم وأعتقد وأتيقن في نفسي وأبين لغيري أن لا معبود بحق في الوجود إلا الله سبحانه وتعالى، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله، أعتقد بقلبي وأتيقن في نفسي وأبين لغيري أن سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم عبد الله ورسوله، أرسله للخلق كافة رحمة للعالمين، كما قال تعالى وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. فالله سبحانه وتعالى جعله الرحمة المهداة لهذا الكون، وبه رحم الله سبحانه وتعالى العباد، كما ورد عن أبو البشر سيدنا آدم عندما قال الله سبحانه وتعالى وتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه، فإنه توسل إلى الله وتاب إليه واعتذر إليه، ثم سأله بحق النبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يغفر له ويتوب عليه، فقال وما أدراك بمحمد؟ قال هو رأيته على قوائم العرش مكتوب لا إله إلا الله محمد رسول الله، على كل باب من أبواب الجنة لا إله إلا الله محمد رسول الله، فعلمت أنك لا تضيف لاسمك إلا أحب الأسماء إليك. قال نعم يا آدم، إنه من ذريتك ولولاه ما خلقتك. فقال اللهم بحق هذا الولد ارحم هذا الوالد، فتاب الله سبحانه وتعالى على أدي. فهذا معنى قولهم هذا وسيلتنا ووسيلة أبينا آدم. من أجدادك اسمه محمد؟ قال رجوت أن يحمد في الأرض وفي السماء، فحقق الله له ما رجا، فإنه حمد في السماء قبل أن يحمد في الأرض صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم محمد. وسمته أمه آمنة الزهرية رضي الله تعالى عنها، سمته محمد بماذا؟ بإلهام من الله، سمعت النداء والهاتف يناديها وقال إذا وضعت شمس الفلاح والنجاح فسميه محمدا، فوافق إلهام عبد المطلب جد النبي محمد صلى الله عليه وسلم ما سمعته سيدتنا آمنة الزهرية أم النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، فهو فسمي محمد. نعم، محمد عبده ورسوله، اصطفاه أي عبده الخاص الذي اصطفاه على جميع عباده، ورسوله الذي أرسله للخلق كافة للإنس وللجن وللملائكة، شرف الله الملائكة بإرسال النبي محمد صلى الله عليه وسلم إليهم، بل قيل أنهم مكلفون بمحبته وتعظيمه، فهي رسالة تكليف
ورسالة تشريف صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم الصادق الأمين. فهو كان اسمه قبل أن يبعث الصادق الأمين، محمد الصادق الأمين، لأنه ما عهد عليه كذب أبدا حتى قبل البعثة والنبوة. الأمين لأنه كان الناس يأتمنونه على أموالهم، يوضع عنده الودائع والأموال، بل ويأتمنونه على أولادهم وعلى أنفسهم، فلهذا اشتهر في مكة بالصادق الأمين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الصادق الأمين. Menggunakan kalimat ashadu atau salah satu daripada syahadatain, dua kalimat syahadat. Syahadat itu merupakan termasuk daripada hal-hal yang harus dipenuhi di dalam menulis atau mengarang kitab. Oleh karena itu, para penulis-penulis kitab selalu berusaha untuk menuliskan syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Setiap menulis kitab selalu pasti ada asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Kemudian syahadat ini merupakan syarat untuk masuknya Islam. Seseorang yang ingin memasuki Islam, agama Islam, harus mengucapkan dua kalimat syahadat. Ada dua kalimat. Yang pertama, asyhadu an la ilaha illallah. Dan yang kedua adalah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Untuk yang pertama sudah dibahas kemarin. Ya, kemarin sudah dibahas wa asyhadu an la ilaha illallah daulah syarikalah al-malikul haqqul mubin. Sekarang kita akan bahas mengenai wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Bagian kedua daripada syahadat. Apa artinya asyhadu? Asyhadu artinya saya mengetahui dan meyakini dalam hati saya. Merupakan keyakinan dalam jiwa saya dan saya jelaskan kepada orang lain selain saya bahwa Nabi Muhammad adalah hamba Allah dan utusan Allah. Utusan Allah yang Allah utus kepada seluruh makhluk sebagai bentuk rahmat untuk seluruh alam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah sebuah rahmat, kasih sayang. Allah jadikan sebagai kasih sayang yang dihadiahkan kepada seluruh alam. Karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lah Allah merahmati hamba-hamba yang lain. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lah Allah merahmati kita semua. Allah merahmati seluruh hamba, seluruh makhluk Allah subhanahu wa ta'ala. Sebagaimana diriwayatkan, bagaimana Nabi Allah Adam. Bagaimana diriwayatkan Nabi Adam dan dijelaskan di dalam Al-Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala menceritakan wa talaqa Adam rabbihi kalimatin fataba alaihi. Dan Nabi Adam mendapatkan beberapa kalimat dari Allah subhanahu wa ta'ala, maka Nabi Adam, maka Allah pun menerima taubat Nabi Adam. Jadi Nabi Adam ini ketika memiliki kesalahan terhadap Allah subhanahu wa ta'ala, maka Nabi Adam bertaubat, meminta ampun kepada Allah subhanahu wa ta'ala, kemudian memohon ampun dengan kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bihaqqi Nabi Muhammad, bihaqqi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Allah bertanya kepada Nabi Adam, wahai Adam, bagaimana engkau mengenal Muhammad, padahal
belum aku ciptakan. Dari mana kau tahu dia? Maka Nabi Adam menjawab, ya Allah, ketika engkau menciptakan aku melihat tertulis ada di tiang-tiang penyangga arsy, tertulis la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maka aku tahu tidak ada satu nama yang engkau sandingkan dengan namamu kecuali itu adalah nama orang yang paling engkau cintai. Oleh karena itu aku bertawassul, menjadikan wasilah perantara dengan nama itu untuk memohon ampun kepadamu. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, benar wahai Adam, dia adalah kekasihku dan dia adalah salah satu dari keturunanmu. Maka Nabi Adam berkata, Allahumma ya Allah, dengan kemuliaan anakku ini, keturunanku ini, maka ampunilah sang ayah, ampunilah aku sebagai ayahnya. Maka Allah pun mengampuni Nabi Adam. Inilah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menjadi perantara diterima taubatnya Nabi Adam, yang menjadi perantara turunnya rahmat kepada Nabi Adam dan kepada seluruh makhluk dan kepada seluruh manusia. Oleh karena itu dikatakan bahwa Nabi Muhammad ini adalah perantara untuk kita, wasilah untuk kita. Kalau kita mau tawassul, kalau kita mau mengambil perantara kepada Allah Subhanahu wa taala, maka perantara kita adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga perantara untuk ayah kita. Ayah kita yaitu Nabi Allah Adam. Bagaimana Nabi Allah Adam ketika bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala menggunakan perantara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar diterima tobatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dijelaskan di sini, wa asyhadu anna Muhammadan. Siapakah Nabi Muhammad? Kenapa beliau disebut dengan sebutan Muhammad? Yang memberi nama Nabi Muhammad adalah kakeknya. Dengan ilham dari Allah Subhanahu wa taala. Beliau mendapat ilham dari Allah Subhanahu wa taala untuk memberi nama cucu yang baru lahir itu dengan sebutan dengan nama Muhammad. Kemudian ditanya oleh orang-orang Arab, kenapa engkau beri putramu, cucumu dengan nama Muhammad, padahal tidak ada di antara kakek-kakekmu yang bernama Muhammad. Artinya orang-orang Arab dulu itu biasanya menggunakan nama yang sudah lumrah dan biasanya menggunakan nama yang digunakan oleh kakek-kakeknya. Sedangkan nama Muhammad ini belum lumrah, belum pernah ada yang menggunakannya. Maka Sayyidina Abdul Muttalib, kakek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau menjawab, arju an yuhmada fil ardi man yuhmada fis sama wa yuhmad fil ard. Aku berharap cucuku ini dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala di langit dan dipuji di bumi. Dia menjadi makhluk terpuji ada di langit dan dia menjadi makhluk terpuji ada di bumi. Harapan daripada Sayyidina Abdul Muttalib, Allah tunjukkan, Allah nyatakan, Allah nampakkan, Allah wujudkan harapan tersebut. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang terpuji di langit dan oleh orang yang terpuji di bumi. Begitu pula ibunda beliau, Sayyidatuna Aminah, juga memberi nama beliau Muhammad. Termasuk yang memberi nama Muhammad adalah ibunda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu Sayyidatuna Aminah, dengan ilham dari Allah Subhanahu wa taala. Ketika Sayyidatuna Aminah sedang hamil, beliau selalu mendapat mimpi-mimpi, didatangi para nabi, didatangi ini dan itu. Kemudian mendapat pesan dari mimpi-mimpi tersebut. Pesan tersebut berbunyi, idza wada'ti syamsil falahi wal huda fasammihi Muhammada. Jika engkau melahirkan matahari keberuntungan dan matahari petunjuk, maka berilah dia nama dengan nama Muhammad. Maka menjadi sama ilham yang turun kepada kakek beliau yaitu Sayyidina Abdul Muttalib dan ilham yang turun kepada ibunda beliau Sayyidatuna Aminah. Maka beliau pun diberi nama Muhammad. Nah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu, hamba Allah. Nabi Muhammad ini adalah hamba yang khusus. Hamba
yang istimewa, khusus daripada hamba-hamba lain, hamba-hamba selain Allah Subhanahu wa taala. Wa rasuluhu, dan utusan Allah, diutus oleh Allah kepada seluruh makhluk yang berakal, kepada manusia, kepada jin, dan kepada para malaikat. Kalau kepada manusia dan jin, ini ulama sepakat, diutus oleh Allah untuk memberikan kewajiban-kewajiban dan larangan-larangan kepada manusia dan jin, memberikan peraturan. Ada kewajiban, ada larangan. Adapun kepada malaikat, sebagian ulama mengatakan itu adalah diutus untuk memuliakan malaikat. Malaikat menjadi mulia karena termasuk menjadi umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada lagi ulama yang mengatakan bukan cuma memuliakan malaikat, tapi sama seperti manusia dan jin, Allah juga memberikan kewajiban kepada malaikat. Jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus kepada malaikat dengan membawa aturan, peraturan, kewajiban. Apa itu kewajiban? Malaikat wajib menghormat dan mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga utusan kepada para malaikat itu juga bukan hanya sebagai kemuliaan untuk para malaikat, tapi juga sebagai paksaan agar para malaikat juga memiliki kewajiban yang sama dengan manusia. Hanya saja bentuknya berbeda. Kewajiban yang wajib dilakukan oleh para malaikat adalah untuk mengagungkan dan mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. As-shadiqul wa'dil, as-shadiqul amin. As-shadiqul amin ini merupakan nama dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum beliau diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebelum beliau diutus, beliau sudah mendapat predikat, sebuah nama yang diberi oleh seluruh orang Arab yang hidup pada waktu itu. Mereka sepakat memberi nama Nabi Muhammad dengan sebutan As-Shadiqul Amin, orang yang jujur dan terpercaya. Kenapa demikian? Iya, karena orang-orang Arab pada waktu itu tidak pernah menyaksikan Nabi Muhammad berbohong, tidak pernah mendengar Nabi Muhammad berbohong sama sekali. Oleh karena itu disebut sebagai As-Shadiq, orang yang jujur, dan Al-Amin, orang yang amanat. Kenapa? Karena orang-orang tidak pernah melihat Nabi Muhammad SAW berkhianat sama sekali. Kalau sudah janji, dipenuhi janjinya. Dan juga disebut sebagai orang yang amanat karena orang-orang itu suka memberi Nabi Muhammad SAW titipan amanat. Jadi kebiasaan orang jahiliyah itu, ya, kebiasaan orang jahiliyah ini, kalau diberi titipan selalu khianat, ngentit istilahnya itu. Dititipi, ngentit. Nah, hanya Nabi Muhammad SAW ini yang paling jujur di antara mereka. Oleh karena itu mereka senang untuk memberi titipan Nabi Muhammad. Kalau mau titip kepada Nabi Muhammad, hartanya dititipkan kepada Nabi Muhammad, bahkan anaknya, keluarganya dititipkan kepada Nabi Muhammad SAW. Jadi betul-betul mereka itu percaya 100% kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Al-Qa'il sallallahu alaihi wa sallam, man yuridillahu bi khairan yufaqihu fid din. Fa inna an-nabiy Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ja'ala 'alamat al-khairiyyah wa iradat Allah al-khair bil 'abd wa tawfiquhu lit tafaqquh fid din. Mafhum al-hadith an man lam yuridillahu bi khairan lam yufaqihu fid din. لهذا حث العلماء على التفقه في الدين. القدر الذي يجب على العبد تعلمه ليصحح عبادته مع الله ومعاملته مع الله ومع عباد الله سبحانه وتعالى. هناك قدر من الفقه واجب تعلمه وتعليمه. القدر الذي هو فرض عين على كل إنسان، وما زاد على ذاك فهو فرض كفاية أو من السنة، لكن القدر من الفرض العين بحيث تعرف ما يصحح صلاتك، ما يصحح صيامك، ما يصحح حجك، ما يصحح لك الواجبات، ما يعرفك المحرمات لتجتنبها والواجبات لتلزمها. فهذا القدر واجب،
wa in qurta an tubashir shay min al muamalat aw al ankiha la budda an ta'rif dhalika tilka al muamalat hatta takun muamalatuka sahiha. Wa hadha huwa min al fiqh fi ad-din, wa min al fiqh fi ad-din an turaqib qalbaka wa an la taj'al lil shaytan 'alayhi sabila min 'ujbin aw kibrin aw hasadin aw riya'in aw sum'atin aw ghayra dhalik min amrad al qulub fadhaka min fiqh al qulub. Falihadha yaqul an nabiy Muhammad sallallahu 'alayhi wa alihi wa sallam al fiqhu fiqhan, fiqhul lisan wa fiqhul janan. Fiqhul lisan idha khala 'an al janan faqat, mujarrad yatakallam fil 'ilm wa 'amalahu ba'id 'an al 'ilm, hadha fiqh al lisan hujja 'alayka 'inda Allah. Wa fiqh al janan huwa alladhi تقرنه بالعمل، علم مقرون بالعمل، ذاك هو الذي يكون حجة لك عند الله سبحانه وتعالى. فقهه في الدين. صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه، أي اللهم صل. فصلى الله صلاة من الله ظاهرها خبرية، جملة خبرية لكنها جملة إنشائية. صلى الله أي اللهم صلي على وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وآل كل وصحب والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أي كل أن من مشى على حد الاستقامة فإن هذه الصلاة تشمله، يدخل في الصلاة، والصلاة من الله رحمة. صلى الله على فلان أي رحمه. ومن الملائكة استغفار، ومن الآدميين تضرع ودعاء. نعم. فكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، إلى يومنا هذا، إلى زماننا هذا، من مشى على منهج قوي، منهج الرؤوف الرحيم محمد صلى الله عليه وسلم، فإن هذه الصلاة تشمله. نعم. فمن أراد أن يدخل في هذه رحمة الله وفي استغفار الملائكة الأبرار وفي دعاء العباد الأخيار فليلزم الاستقامة في دين الإله الغفار ويمشي على منهج النبي المختار وسنته صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. وما في هذا الحديث الذي سيأتي شرحه إن شاء الله هو من العلم الضروري الذي يجب على كل مسلم ومسلمة معرفته، تعلمه وتعليمه لغيره. Kemudian Al-Qail, beliau Nabi Muhammad SAW yang mengatakan, man yuridillahu bi khairan yufaqihu fid din. Barang siapa yang Allah menghendaki dengannya sebuah kebaikan, maka Allah akan memandaikan dia dalam urusan agama, membuat dia pandai dalam urusan agama. Di sini Nabi Muhammad SAW menjadikan tanda kebaikan, bahwa orang yang Allah kehendaki kebaikan ada tandanya. Apa itu tandanya? Yaitu attafaqquhu fid din, pandai dalam urusan agama. Bahwa pandai dalam urusan agama ini termasuk tanda bahwa orang itu dikehendaki baik oleh Allah Subhanahu wa taala. Kebalikannya, ya. Pemahaman dari hadis ini, pemahaman kebalikan dari hadis ini adalah bahwa orang yang tidak pandai dalam urusan agama itu berarti Allah tidak kehendaki kebaikan bagi dia. Jadi dia tidak memiliki tanda kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala karena dia tidak pandai dalam urusan agama. Nah, oleh karena itulah para ulama mereka selalu menganjurkan kita untuk bertafaqquh, untuk pandai memiliki fikih, ilmu fikih dalam urusan agama. Berapa ukuran yang harus kita pelajari dalam urusan agama? Ukuran yang menjadikan sahnya ibadah kita.
sahnya kewajiban kita, sholat kita, wudhu kita, puasa kita, yang menjadi sah itu ukuran yang wajib. Lebih dari itu fardu kifayah atau bisa menjadi sunnah. Itu yang lebih daripada yang menjadi sah. Adapun yang disebut fardu ain, yang wajib setiap orang untuk mempelajarinya, itu adalah yang menjadikan sholat kamu sah, yang menjadikan ibadah kamu sah. Itu dalam urusan ibadah. Adapun jika kamu ingin bermuamalat, ingin berjual beli atau ingin menikah atau ingin melakukan muamalat malam-malam yang lain, maka wajib pula untuk mempelajari daripada fikih, daripada ilmu agama yang menjadikan muamalat kamu sah. Bagaimana jual belinya sah, bagaimana pernikahan sah dan lain dan seterusnya. Walhasil semua yang diperlukan baik itu dalam ibadah, baik itu dalam muamalat, maka itu menjadi fikih yang wajib, yang fardu ain, yang harus bagi setiap insan, setiap manusia. Kemudian di antara fikih itu adalah engkau selalu mengawasi hatimu. Hati-hati, hati itu ada penyakitnya. Ada riya, ada ujub, ya, ada sombong, ada bangga diri. Itu harus diobati. Penyakit-penyakit harus dihindari. Penyakit-penyakit itu harus dijauhi. Nah, itu disebut sebagai fiqhul qulub, fikihnya hati. Oleh karena itu dikatakan al-fiqhu fiqhan. Fikih itu ada dua. Ada fikih lisan dan ada fikih hati. Hadis kalamul ulama. Nabi SAW bersabda, al-fiqhu fiqhan, fiqhu lisan, fiqhu janan. Fikih itu ada dua. Fikih lisan dan fikihnya hati. Apa itu fikih lisan? Fikih lisan itu mengerti semua perkara-perkara fikih. Tahu dia, tapi cuma di lisan saja. Ya, pintar dia, pintar nasihat, pintar mengajar, pintar memberitahu, tahu, tapi hanya di lisan, tidak diamalkan. Dalam perilakunya, dalam ibadahnya tidak dilakukan itu semuanya. Ada lagi fiqhul janan, fikihnya hati. Jadi bukan cuma dia mengerti, tapi diamalkan, dipraktekkan. Apa yang dia ketahui, dipraktekkan dalam kehidupan sehari-hari, dalam ibadahnya, dalam muamalatnya. Fikih lisan ini, itu nanti akan menjadi bukti buruk di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena dia cuma pinter di lidahnya saja, pinter ngomong saja, prakteknya tidak ada, kosong. Sedangkan fikhul janan, fikihnya hati ini, itu adalah yang menjadi bukti baik nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena dia yang membuat kita mempraktekkan amal, apa namanya, ilmu pengetahuan kita dalam kehidupan kita, dalam ibadah kita, dalam muamalat kita. Itu nanti akan menjadi bukti baik di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian dilanjutkan sallallahu wasallam alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Sallallahu, Allah berselawat. Ini zahirnya adalah jumlah khabariyah. Allah telah berselawat. Nampaknya seperti itu, tapi sebenarnya hakikatnya tidak. Hakikatnya adalah jumlah insya'iyah. Ini adalah permohonan doa. Artinya mudah-mudahan Allah bersolawat. Jadi mudah-mudahan Allah bersolawat. Jadi bukan memberitahu, bukan khabariyah, tapi doa, permohonan. Mudah-mudahan semoga Allah memberikan solawatnya. Solawatnya dan salamnya sallallahu wasallam alaihi, atas Nabi Muhammad, wa ala alihi dan atas keluarganya, wa sahbihi dan sahabatnya, wa ala sa'il anbiya al mursalin dan atas seluruh para nabi dan para rasul, wa ali kulli dan keluarga mereka, wa sahbin sahabat mereka, wa tabi'in dan orang yang mengikuti mereka, lahum, mengikuti kepada mereka, bi ihsanin, dengan kebaikan, ila yaumiddin, sampai hari kiamat. Artinya apa? Setiap orang yang jalannya istiqamah, yang jalannya lurus,
maka dia akan mendapatkan doa dalam salawat ini. Semuanya akan dapat doa dengan salawat ini. Ya. Salawat dari Allah itu adalah rahmat yang dipenuhi dengan keagungan. Jika dikatakan Allah bersalawat kepada seorang hamba, berarti Allah menurunkan rahmatnya dan dipenuhi dengan keagungan kepada hamba tersebut. Adapun salawat dari malaikat adalah istighfar. Adapun salawat dari manusia adalah doa. Doa permohonan kepada Allah Subhanahu wa taala agar menurunkan salawatnya, menurunkan rahmatnya. Nah, di sini salawat serta salam kepada Nabi Muhammad, keluarganya Nabi Muhammad, kepada sahabatnya Nabi Muhammad, kepada seluruh para nabi dan para rasul, kepada keluarga mereka, kepada sahabat mereka, dan kepada seluruh tabi'in, orang yang mengikuti mereka sampai hari kiamat. Artinya apa? Sampai sekarang ini. Sampai sekarang ini, sampai detik ini, setiap orang yang selalu langkahnya, selalu jalannya sesuai dengan syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lurus, istiqamah, tidak ada pelanggaran, maka mendapat doa dengan salawat ini. Atau setiap salawat yang seperti ini, dia akan mendapat doa dalam salawat tersebut. Dia akan mendapat salawatnya Allah, dan dia akan mendapat salawatnya para malaikat, istighfarnya para malaikat, dan dia akan mendapat doa. Oleh karena itu, barang siapa yang ingin masuk dalam salawat ini, doa ini, ya, mendapat doa bareng bersama Rasulullah dan para sahabatnya, bersama para nabi dan para sahabatnya dan keluarganya, maka seharusnya, seyukianya, orang tersebut melazimi istiqamah ibadahnya, tingkah lakunya, perilakunya. Istiqamah, tidak melanggar, tapi selalu mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala. Kemudian apa yang ada dalam isi kitab ini, ya, yang akan kita bahas, itu termasuk ilmu yang harus, ilmu yang wajib diketahui, wajib diajarkan kepada orang lain. Ilmu merupakan ilmu yang harus, sehingga harus diketahui, setiap orang wajib mengetahui dan mengajarkannya kepada orang lain. Kemudian ada pertanyaan. Ini melanjutkan pertanyaan-pertanyaan yang dulu, dan juga ada pertanyaan-pertanyaan yang baru. Ya, assalamualaikum, izin bertanya. Saya pernah sholat Jumat lupa tidak menyampaikan khatibnya lupa tidak menyampaikan wasiat takwa. Apakah saya harus mengkodoknya? Sa'il gal sholaitu jum'ah fi masjidin ma wal khatib lam yakul usikum bitaqwallah. Fama hukum hadha al khatib? Hal yajib alayya qada? Naam. Al wasiyya bit taqwa rukn min arkan khutbah al jum'ah, lakin la yata'ayyan lafdhuha. La yata'ayyan usikum bitaqwallah. Lakin yakfi الأمر بطاعة الله، أطيع الله، راقب الله، ها؟ الترغيب في دار الآخرة يكفي هذا، وهذه من الوصية بالتقوى. فالوصية بالتقوى تشمل هذا كله، لا يتعين لفظه، بخلاف لفظ الحمد والصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أما الوصية بالتقوى يكفي، راقب الله، أطيع الله، ونحو ذلك ما يتعين لفظ الوصية بالتقوى. ولكنه يلزم بالعربية. ما؟ يلزم بالعربية. يلزم ذلك كونه بالعربية. نعم، يلزم بالعربية. Jadi kalau khatib, ini kan pertanyaan khatib lupa untuk berwasiat takwa. Kata beliau, wasiat takwa itu merupakan salah satu rukun daripada rukun-rukun khutbah. Rukun daripada rukun-rukun khutbah. Oleh karena itu wajib setiap khatib untuk mewasiatkan dengan takwa.
Namun lafadznya itu tidak harus usikum wa nafsi bitaqwallah, tidak harus begitu. Jadi lafadznya itu tidak tertentu. Ya, tidak tertentu. Sehingga jika khatib tidak mengatakan usikum wa nafsi bitaqwallah, tidak mengatakan seperti itu, ya. Tapi melafadzkan lafadz-lafadz yang lain yang isinya adalah mengajak kepada takwa, maka itu sudah sah. Jadi boleh misalnya atii Allah, taatlah kalian kepada Allah, boleh. Ya. Jadi mengajak untuk melaksanakan perintah Allah atau melarang untuk maksiat kepada Allah SWT, atau mengajak orang untuk menyenangi perkara-perkara akhirat, itu sudah bentuk wasiat takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi wasiat takwa itu wajib, tapi lafadznya itu tidak tertentu. Ya, lafadznya tidak tertentu. Nah, cuma yang harus diperhatikan tetap harus berbahasa Arab. Wasiatnya ini harus berbahasa Arab. Jadi harus ada wasiat dengan takwa dalam bahasa Arab. Kalau dengan bahasa Indonesia belum cukup. Soal berikutnya, jika saya kawin sama wanita yang memeluk agama Islam dan dalam proses mempelajari Islam dan dia belum dapat menutup aurat secara sempurna, misalnya memakai hijabnya 3 hari dalam sepekan untuk masa setahun, pada hari-hari yang dia belum bisa menutup auratnya, adakah saya harus tanggung dosanya sebagai suami walaupun dia dalam proses masih belajar tentang agama Islam? Ini pertanyaan dari Singapura. Soal min Singapura. Yani as-sa'il yaqul tazawwaj bi imra'atin mu'allafah, yani ada qarib ahd bil Islam. Walam tastati' an tatahajjab. Ya, ini kasyifat ra's. Yani tatahajjab mungkin 3 ayam, ba'dan fi sanah ma tatahajjab. Tatadarrab yani ala hijab. Hal alayya ismuha? Ana zaujuha, hal alayya ismuha? قال الله سبحانه وتعالى ولا تزر وازرة وزر أخرى. لكن يجب على الزوج إذا رأى زوجته ترتكب شيء من المحرمات يجب عليه تنبيهها، إذا رآها تترك شيء من الصلوات يجب عليه تنبيهها، واجب عليه من باب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، هذا واجب عليه. ولا شك أن هذا الرجل إذا حبب تعاليم الإسلام لزوجته فإنها إنما يندفع الإنسان لتنفيذ تعاليم الإسلام عندما يحب الشيء، فيعالجها بماذا؟ بأخلاق النبي محمد صلى الله عليه وسلم، بسيرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ومعاملته مع الآخرين. ثم بعد ذلك إذا وقع في قلبها محبة الدين هي التي ستسعى وراء تعاليم الدين وتسعى لتعلمها والعمل بها بعد ذلك، فعليه أول أن يحبب إليها الدين ولا يخوفها من الدين كما يفعل بعض الأساتذة عندما يدعو إلى الله سبحانه وتعالى يريد الناس يدخلون في الإسلام فيخوفهم من الدين، يخوفهم من الدين كما قد وقع بعض الناس قال يخوفه، ثم أنك إذا دخلت الإسلام شوف بعد ذلك إذا خرجت فعليك كذا وكذا. أول حببه إلى الدين ورغبه إلى الدين، ما تخوفه من الدين؟ فبالترغيب يستقر محبة الدين في القلوب، ثم إذا استقرت تلك المحبة في القلب هو ذلك الشخص من محبته في دينه ودخول الإيمان في قلبه هو الذي سيسعى في طلب العلم والعمل بما يتعلم. Jadi beliau menjawab langsung dengan ayat Qur'an ini.
dengan ayat Al-Qur'an yang mengatakan wala taziru wa ziratun wizra ukhra. Setiap orang itu tidak akan menanggung dosanya orang lain. Jadi dosa setiap orang itu sendiri-sendiri. Dosanya istri ditanggung istri, dosanya suami ditanggung suami. Meskipun demikian, suami wajib untuk selalu memerintahkan istri atau mencegah istri apabila istri melakukan apa perbuatan yang salah, maksiat, dan mengajak istri untuk selalu berbuat taat dalam bentuk amar ma'ruf nahi mungkar. Wajib. Jadi amar ma'ruf harus ada, ajakan harus ada, begitu. Kemudian larangan harus ada. Nah, nanti soal dia melakukan tidak melakukan, ya, kita sudah melaksanakan kewajiban, maka setiap orang menanggung dosanya sendiri-sendiri. Nah, beliau ngasih solusi. Ya. Beliau ngasih solusi. Apa? Cintakan istrimu kepada agama. Itu caranya. Nah, orang itu akan bangkit semangatnya dari hatinya untuk melakukan perkara-perkara agama, untuk mempelajari agama, untuk mengamalkan, mempraktekkan ilmu agama itu apabila dia sudah mencintai agama itu sendiri. Sebelum dia cinta agama, enggak bisa. Oleh karena itu tugas kita adalah mencintakan dia. Bagaimana dia itu cinta kepada agama? Dengan cara apa? Dengan cara metode akhlaknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunjukkan bagaimana akhlaknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Nah, di situlah dia akan cinta dengan agama. Kalau dia sudah cinta dengan agama, dengan sendirinya dia akan pelajari itu agama, dengan sendirinya dia akan praktekkan itu agama. Dengan sendirinya. Jadi, memang perlu proses. Kalau dia sudah cinta agama, iman semakin kuat di hatinya. Kalau iman sudah kuat di hatinya, mau enggak mau dia akan mengamalkan itu agama. Nah, jadi begitulah tugas kita. Para pendakwah, para da'i, itu harus mencintakan manusia kepada agama. Bukan membuat orang takut sama agama. Belum-belum sudah membuat takut sama agama. Kalau membuat takut sama agama, orang akan lari daripada agama. Sebagaimana kata beliau diceritakan, ada seorang pendakwah, da'i yang tidak paham, ya, da'i yang tidak ngerti. Kepingin orang masuk Islam, belum orang itu masuk Islam sudah ditakut-takuti. Kamu kalau masuk Islam, nanti kalau kamu murtad keluar dari agama Islam, kamu akan dapat hukuman begini. Durung mlebu Islam. Wis diwuden-wudeni. Ya enggak ada yang mau masuk Islam. Takut mereka. Ya, jadi itu cara yang salah. Cintakan dia kepada agama, supaya dia cinta kepada agama, supaya dia semangat untuk mempelajari agama, supaya dia bisa mempraktikkan agama. Nah, kalau sudah iman itu masuk di dalam hatinya, keyakinan itu sudah kuat dalam hatinya, dengan sendirinya, tanpa kita suruh, dengan sendirinya, dia akan mempraktekkan agama tersebut, dengan sendirinya. Kemudian pertanyaan berikutnya, ada tetangga saya ingin mengikuti sunnah Rasulullah memakai siwak, tapi beliau tidak ada giginya. Bagaimana cara memakainya? As-su'al yaqul ada jari yurid an yastak. Yani amal sunnatus siwak. Walakin laisal hu asnan. Gif ya amal. As-siwak sunnatun thabitah عنه صلى الله عليه وآله وسلم متواترة ولها أجر عظيم من المولى الكريم حتى يقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم صلاة بسواك خير من 70 صلاة بلا سواك هي سنة عظيمة وأجر عظيم ولثبوتها وإن كانت سنة
من استهزأ بها كفر والعياذ بالله، لأنها سنة صحيحة صريحة عن المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. والسواك ليس سنة حمله في الجيب، السنة هو الاستياك، ليس فقط تحمل سواكك بالجيب هذا، لا، السنة هو الاستياك أي استخدام السواك، ها سنة الاستياك، وليس تحمل السواك في الجيب ولا تستاك به، لا، فالاستياك هو السنة. بماذا؟ بآلة السواك، هذه آلة السواك، إذا أمكن من عود الأراك فهو الأفضل، وإلا من أي شجرة يمكن أن تقطع غصن منها وتستاك به، فإن لم تجد فيمكن أن تستخدم السيكت يقوم مقام السواك وتحصل سنة السواك. فما معنى الاستياك؟ دلك الفم وما حواليه بخشن. إذن سواء كان فيك أسنان أو لم يكن فيك أسنان، إذ معنى الاستياك دلك الفم وما حواليه بخشن، سواء كان لديك، ما قلنا دلك الأسنان، دلك الفم. إذن يسن الاستياك حتى لمن ليس له أسنان، عرضا في الأسنان وطولا في اللسان، بأن يمسك الاستياك هكذا، خنصر من أسفل والإبهام من أسفل، والبنصر والوسطى والسبابة من أعلى، ولا يمسك السواك هكذا، هذا غلط، بل يجلب الوسواس، فيمسك هكذا السواك ثم يبدأ من وسط الفم هكذا إلى هكذا، هذه مرة يفعل ذلك ثلاثا هكذا هكذا ثلاثا، إذن عرضا في الأسنان وطولا في اللسان ثم ثلاثا في اللسان هكذا، هذا السنة السواك قبل الوضوء. لولا أن أشق على أمتي لأمرت بسواك قبل كل وضوء. وفي حديث آخر لولا أن أشق على أمرت بسواك عند كل صلاة، في رواية عند كل وضوء وفي رواية عند كل صلاة، فهي سنة ثابتة وفيها فضل عظيم، وفيها والسواك مطهرة للفم، مرضاة للرب، مسخطة للشيطان. ينبغي للإنسان أن يحافظ على استعمال المسواك، فإنه في ذلك إيذاء للشيطان ورضا للرحمن سبحانه وتعالى، واتباعا لسنة النبي محمد سيد ولد عدنان صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Jadi kata beliau, siwak itu merupakan sunnah yang sudah tetap dari Nabi Muhammad SAW. Memang benar-benar ada sunnah itu, mutawatir, sunnah yang tidak bisa dibohongkan karena riwayatnya sangat banyak sekali, para sahabat yang meriwayatkan. Jadi ini adalah betul-betul sunnah yang memang datang dari Nabi Muhammad SAW. Pahalanya besar sekali, pahalanya besar itu siwak, disunnahkan. Dan karena dia adalah sunnah yang memang benar-benar sunnah dari Nabi Muhammad SAW, benar-benar ada orang yang menghinanya menjadi kufur, murtad. Menghina siwak menjadi murtad. Nah, oleh karena itu disunnahkan setiap orang untuk bersiwak. Yang disunnahkan itu kata beliau memakai siwak, bukan membawa siwak. Kemana-mana bawa siwak tapi nggak dipakai, bukan itu. Tapi siwakan yang disunnahkan, bukan bawanya, tapi siwakan yang dipakai, yang disunnahkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Apa itu siwak? Menggosok mulut kata beliau. Bukan menggosok gigi, menggosok mulut. Artinya apa? Punya gigi enggak punya gigi tetap disunnahkan siwak. Jadi, tetap sunnah siwak. Sampean punya gigi, enggak punya gigi tetap disunnahkan siwak. Nah, kemudian disunnahkan ya dengan yang paling afdal kayu arak, atau kalau sekarang bahasanya ya kayu siwak. Kalau enggak ada ya kayu-kayu yang lain yang ada. Ya. Ambil aja batang-batang kayu yang lain. Enggak ada, sikat kata beliau, sikat gigi. Siwak pakai sikat gigi. Ya. Atau setiap sesuatu yang kasar. Nah, sunnah memakai siwak. Kemudian cara makainya adalah ya dengan memegangnya jempol sama kelingking di bawah
dan jari manis, jari tengah, jari telunjuk di atas. Jangan begini, kalau begini ini bikin was-was. Tapi ya. Di mulut diusap secara melebar, kalau di lidah manjang. Dari atas ya, gigi, kemudian ke kanan, turun ke bawah, ke tengah lagi, naik ke atas, baru ke kiri, turun ke bawah, ke tengah, demikian 3 kali. Setelah itu lidah memanjang. Ini adalah cara untuk memakai siwak dan pahalanya besar, meridhakan Allah Subhanahu Wa Taala, memurkakan setan. Jadi pakailah siwak, pakai itu siwak, ya. Kalau Anda memakai siwak, Anda akan membuat marah setan dan akan membuat Allah senang. Membuat marah setan dan membuat Allah senang. Dan masih banyak Pak fadilahnya. Siwak sunnah wa fi fawaid katsira. Jama'a al-ulama akthar min 200 faidah fi isti'mal al-siwak. Kama annaha 200 مضره في استعمال عود التنباك. هكذا جمعها الاطباء في كتبهم. 200 مضره في التنباك و200 فائده في استعمال الشعر. فالذي يستعمل المسواك هذا الذي يرضي ربه سبحانه وتعالى ويعمل بسنه نبيه محمد صلى الله عليه وسلم. والذي يستخدم عود المسواك هو الذي لا تقرب منه ملائكه الرحمه. والذي يستخدم عود التنباك هو الذي لا تقربه ملائكة الرحمة. فذاك أي التنباك النار طريق الشيطان، والمسواك طريق الرحمن. فالعجب في هذا الزمان يستحي من استعمال المسواك ويتباهى بعود التنباك في الشارع ولا يستحي. فهذا من رفع الحياء منه والعياذ بالله، فكيف له أن يتوب بينه وبين الله سبحانه وتعالى؟ وقد تهاون الناس في هذا الزمان في استخدام السواك بسبب بعض الأساتذة الذين قال لهم استخدموا الأكناء إطار الساكنون هكذا، وهذا الوسخ. والسواك شرع للنظافة، ما السواك شرع للوساخة، والدين دين النظافة. فلهذا لما علموهم هكذا صاروا يتهاونوا، ليس هذا وسخنا قطرا قطرا، صار انتقل الوسخ من هنا إلى هنا أو من هنا إلى هنا. لا بأس، تحصل أصل السنة لو كان عندك منشفة خشنة طرحتها في جيبك تحصل أصل السنة، لكن ليس بطرف ثوبك ولا بطرف ردائك، فإن ذاك من الوسخ انتقال من هنا إلى هنا. والاستياك بطرف الثوب مكروه، لكن تهاون كثير اليوم من الطلب من طلبة العلم باستخدام السواك بهذه الطريقة، وصار يستخدمون كأنهم لجهلهم بالشرع، لجهلهم بالدين، فصاروا يستاكون بهذا ونسيوا الحكمة من الاستياك. ما هي الحكمة؟ الحكمة من الاستياك هو النظافة، وهذه نظافة ولا وساخة؟ فالدين دين النظافة. ولم يثبت عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم وعن الصحابة وكانت ثيابهم خشنة، مع هذا لم يستاكوا بأطراف ثيابهم. واليوم ثيابنا ليست خشنة ونستاك بها، لابد أن يكون المنشفة التي بتستاك بها إن أردت ذاك في جيبك وطلعها تستاك، لابد أن تكون خشنة، وإلا لا يحصل أصل السنة إلا بخشن من عود الأراك أو أي شجرة أخرى أو السيكة أو منشفة تحصل بها أصل السنة، لكن لا تستاك بطرف ثوبك أو بطرف قميصك أو بكمك أو بردائك، لكن اجعل لك شيء خشن في جيبك فأنه تحصل بها الأصل السنة وأكمل السنة بعود الأراك وهو أفضلها. Kemudian beliau menjelaskan siwak itu sunnah yang sangat agung, pahalanya besar, faedahnya banyak. Para ulama menyebutkan lebih dari 200 faedah, 200 manfaat dalam menggunakan siwak. Sebagaimana para dokter juga mengumpulkan dalam tulisan-tulisan mereka 200 bahaya akan rokok.
Ya. Jadi siwak itu 200 faedah, rokok ini memiliki 200 bahaya. Rokok api ini jalurnya setan. Ini siwak adalah jalurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian beliau mengatakan bagaimana pada zaman sekarang orang malu untuk membawa siwak, untuk memakai siwak, tapi dia tidak malu merokok ada di mana-mana, di tengah jalan, di hadapan orang lain, dia merokok, dia tidak malu, tapi dia malu untuk memakai siwak. Kemudian siwak ini zaman sekarang ini kata beliau jarang sekali orang menggunakannya. Bahkan para santri pun jarang menggunakannya. Kenapa demikian? Iya, karena ada ustadz-ustadz yang keliru dalam menjelaskan mengenai siwak. Ya, mereka mengatakan cukup dengan menggunakan ujung baju. Ya, kata beliau tidak. Tidak benar itu. Siwak menggunakan ujung baju ini salah, kata beliau. Kenapa? Ini kotor. Kalau Anda menggunakan ujung baju, itu berarti mindah kotoran dari sini ke sini. Tambah kotor. Sedangkan siwak itu disyariatkan untuk kebersihan. Bukan untuk kotor. Kalau Anda siwakan pakai ini, berarti Anda mindah kotoran dari sini ke sini. Ya. Tidak demikian, itu keliru. Akhirnya santri-santri sembrono dalam siwak, tidak ada yang bawa siwak. Kenapa? Cukup dengan ujung baju, tidak ada yang bawa siwak. Santri-santri, kenapa demikian? Ya tadi itu, menerima keterangan yang salah dari gurunya karena menggunakan ujung baju. Jadi siwak dengan menggunakan ujung baju itu hukumnya makruh. Silahkan kalau Anda membawa sapu tangan, nggak apa-apa, terus disimpan di saku. Tapi bukan baju, bukan gamis, bukan ridak, bukan, jangan. Sapu tangan silakan. Tidak ada riwayat dari sahabat, dari Nabi SAW, bahkan dari sahabat ataupun tabi'in atau para salaf, mereka memakai siwak dengan ujung baju. Tidak ada riwayat sama sekali. Itu zaman sekarang aja. Tidak ada, tidak dari Nabi, tidak dari sahabat, tidak dari para tabi'in. Padahal zamannya Nabi itu bajunya kasar-kasar. Siwak itu harus dengan memakai sesuatu yang kasar. Enggak sama dengan baju kita yang halus ini. Bajunya para sahabat, bajunya Nabi SAW itu kasar. Itu pun meskipun demikian tidak pernah mereka menggunakan baju untuk apa? Untuk siwak. Tidak pernah, tidak ada riwayatnya, tidak ada ceritanya. Nah, kalaupun kita mau pakai sapu tangan silahkan, tapi yang kasar. Karena siwak itu harus dengan yang kasar, dan yang paling afdol adalah dengan kayu siwak. Jangan sampai menggunakan siwak dengan ujung baju, karena itu adalah perbuatan kotor yang menjijikkan dan perbuatan makruh. Pertanyaan berikutnya, pembahasan yang meminta sumbangan memasang status tidak diperbolehkan. Apabila saya masang status seperti ini dengan maksud ada teman yang bersedekah, apakah diperbolehkan? Ini rutin kami share menjelang Jumat, uangnya dibuat untuk makanan dibagi ke pesantren-pesantren yatim dan duafa di jalan. Soal an kalamikum al-madian ni syahasa bagul haram yani ghairu muhtaram. Iya, isu soal tadi. Soal hu bayamal fil halat zai hadha yani al has ala sedekah ya ba'den yatrah ragam hisab ijma'un fulus
Ya tasaddaqun bil ruz. Di fulus hadza ila ma'ahid yatama wa ila masakin fi syawari. Fi yaumil jum'ah, kul yaumil jum'ah. Ini yajma'un fulus min minan nas. Ini ya'mal halat hath ala sadaqah wa ya'mal magam hisab. Ma fi syai, hadza al hath ala sadaqah matlub. والتعاون على فعل الخير مطلوب كما قلنا بعزة وكرامة لا بذلة ومهانة. الإرشاد الآخرين إذا تريد أن تعمل عمل خير فاذهب إلى هذه الجمعية أو تواصل مع صاحب هذا الرقم حتى يرشدك على فعل الخير، فذاك من باب التواصي بالحق وتواصي بالمعروف. ما في شيء؟ نعم. أما لا، أما كلنا نحب فعل الخير لكن من غير ذلة ومهانة. أما الذي هو المذموم هو أن يكون ذلك بذلة ومهانة. أنت ترشد هذا التاجر، شوف هذا مشروع مسجد، إن رغبت أن تساهم فيه فتفضل، هذا إرشاد. أما أنت راح تتذلل إليه أو تطلب منه فهذا بذلة. أما تفضل، أنا أرشدك، أنت أكرمك الله بالمال، أنا أرشدك إلى هذا مشروع الخير، هناك عوائل أيتام، هناك كذا، هذا شيء محبوب، شيء مطلوب، هذا سواء في الاستاتوس، سواء في الانستغرام، سواء في الفيسبوك، سواء في غير ذلك من وسائل التقاطع الاجتماعي. يعني هو الذي هو يجمع فلوس، ما في شيء يجمع وما يجمع، المهم بعزة وكرامة لا بذلة ومهانة. إرشاد التجار، إرشاد أهل الغنى، إرشاد أهل المال لمشاريع الخير، هذا من باب الدال على الخير كفاعله، لقوله صلى الله عليه وآله وسلم الدال على الخير كفاعله. إن دللت على إنسان، يا أخي شوف هذه العائلة محتاجة، إن ترغب في الخير تفضل، هناك جماعة حق أيتام تكرم كل جمعة، إن لك رغبة في الخير تفضل، هذا إرشاد للخير، الدال على الخير كفاعله. أنت تثاب مثل صدقته لأنك دللت على الخير. هكذا ينبغي لنا فعل الخير والتعاون على الخير، لكن من غير ذلة ومهانة، لكن بعزة وكرامة. Jadi kata beliau boleh apa namanya memasang status seperti itu, ya, mengajak orang untuk bersedekah, ya, dan menunjukkan kepada orang fadilahnya sedekah, ya, itu boleh seperti itu. Yang tidak boleh itu, yang dicela itu kalau menghinakan diri, ya, untuk meminta-minta, ya, walaupun itu untuk kebaikan, tidak boleh. Nah, tapi kalau menunjukkan kebaikan, boleh. Ada orang kaya, Anda kepingin sedekah, Anda kepingin baik, itu loh, ada masjid, perlu sumbangan, silakan sumbang. Ada orang mampu, Anda kepingin pahala, itu loh, ada anak yatim, silahkan dibantu. Anda kepingin pahala, Anda kepingin kebaikan, itu loh, ada orang miskin, perlu makan, silahkan dibantu. Nah, yang seperti itu boleh, itu namanya irsyad, menunjukkan kebaikan. Menunjukkan kebaikan itu bagus, ya, baik itu status di Facebook dan lain sebagainya, boleh. Menunjukkan kebaikan itu adalah sebuah kebaikan. Nabi SAW bersabda, adal alal khair kafa'ilih. Orang yang menunjukkan kebaikan itu adalah sama seperti orang yang melakukannya. Jadi kalau ada orang sedekah gara-gara Anda, maka Anda mendapatkan pahala sedekah yang sama sebagaimana sedekahnya orang tersebut, karena Anda yang menunjukkan kebaikan. Kemudian yang dicela itu adalah Anda merendahkan diri dengan cara yang rendah, yang tidak terhormat. Itu yang tidak baik. Ada orang kaya, Pak, kalau Anda ingin pahala, silahkan, ada masjid, ada anak, nggak ada masalah. Tapi kalau Anda meminta-minta, merendahkan diri, ya, untuk agar dia mengeluarkan uangnya, menyumbang, ah, itu yang tidak bagus, itu yang tidak benar, itu yang tidak baik, ya. Karena apa? Menghinakan diri untuk hal seperti itu. Nah, jadi kalau dengan aizah wa karamah, dengan kemuliaan, ya, tidak menghinakan diri, maka itu boleh kata beliau, dan itu baik.
كما تراه اليوم بيبني مسجد يجعل على شارع الاسفلت من يحمل القصعة هكذا، هذه ذلة ومهانة. أو بيعمل للأيتام ونحو ذلك عند الإشارات المر لامبوميرا حامل الكرتون وحامل القصعة، هذه ذلة ومهانة. هذا طريق الخير، أن ترشد أهل الغناء وأهل المال لسبيل الخير، هذا لا بأس. في المساجد تجعل هناك لا بأس صناديق، من أراد من أراد أن يطرح فيش فيها جزاه الله خير. ولا تدار القصعة كأنها ورد من أوراد يوم الجمعة، خصوصا في المساجد الغنية، لا يجوز هذا. في المساجد الغنية لماذا تدار القصع؟ تضع الصندوق هناك صندوق، من أراد يتبرع لهذا المسجد أو لهذا المصلى فليتفضل. ينبغي هكذا أن نعرف الخير ونعمل الخير وندل على الخير ونتعاون على فعل الخير. Jadi kata beliau, yang tidak contoh yang tidak baik, contoh yang tidak baik, ya, ingin bangun masjid, kemudian berdiri di jalan raya, ya, pinggir-pinggir jalan raya, kadang-kadang di tengah jalan, ya, minta-minta sumbangan, ini yang tidak bagus ini, merendahkan diri, ini tidak bagus ini menghinakan umat Islam, ya, menghinakan, merendahkan, tidak bagus, ya, datanglah kepada orang kaya bilang syekh ikon masjid jaluk apa ini apa namanya butuh sumbangan, kalau ente kepin pahala ente sumbang, itu lebih mulia daripada di jalan-jalan kayak seperti itu. Atau kemudian ingin bantu anak yatim, kemudian di lampu merah bawa kotak-kotak seperti itu, ini tidak terhormat kata beliau, tidak terhormat, ini tidak bagus kata beliau. Jadi bukan termasuk yang dengan cara yang mulia, dengan cara yang bagus, ya. Masjid misalnya kasih kotak ada di pojok-pojok, pojok sana kotak, pojok sana kotak, teman kotak, yang mau naruh-naruh itu bagus, nggak apa-apa, masalah, yang mau nyumbang-nyumbang. Tapi kalau kaleng diputer ketika khutbah, yang kata beliau menjadi seperti wiritan rutin, ya, rutinitas wiritan rutin di hari Jumat, ini tidak bagus, tidak baik, selain mengganggu orang yang mendengarkan khutbah dan lain sebagainya. Nah, cukup ente taruh apa namanya kotak di beberapa sisi masjid, yang mau naruh, tidak usah diputar-putar seperti itu. Itu memaksa orang untuk bersedekah, itu tidak bagus, ya. Apa namanya, bukan termasuk cara yang baik. Khususnya kata beliau, masjid-masjid yang sudah kaya, masjidnya wis gede, wis suge, masih aja wiritan apa muter kaleng, ya, itu tidak benar, tidak bagus. Cukup apa dengan kotak-kotak yang ada di sisi-sisi masjid. Jadi yang mau naruh itu aja, tapi tidak sampai minta-minta. Tidak sampai atau fil majalis يحمل الكرتون على الناس هذه ذله ومهانه في مجالس التعليم كما يشاهد في كثير من المجالس ما هكذا طريقه السلف الصالح atau di majelis-majelis ta'lim ya ada yang bawa kartun dikelilingkan, ini enggak benar juga, termasuk yang apa namanya yang merendahkan, bentuk yang merendahkan, enggak seperti itu caranya salafus saleh, ya. Pertanyaan berikutnya, dulu sewaktu ibu saya masih hidup, beliau dalam perawatan saya, tapi saya banyak pula membantah dan berkata kasar kepada beliau, itu masih sangat menyiksa saya hingga kini. Apa yang harus saya lakukan? Kini saya sangat merindukan beliau dan ingin, dan yang sudah berpulang ke rahmatullah, saya sangat menyesal. Terima kasih buat jawabannya. Asail ya Gul. Kan ayam hayat umuh, ayam hayat umuh wahia fi kubriha fi syekhatiha, yakni hadza sa'il alladhi yunfik 'alaiha, ayo yunfik 'alaiha wa yurbiha, tamam,
Bas ba'dul ahyan yakhrut minuh kalimat mungkin muhit mahu tayyib. Fi hajum. Iya, ala ummu. Ya, ini mungkin dhabhan ala ummu. Wal an hiya mutawaffa wa al asya' hadhi yu'limu sa'il. Yani yata'assaf. Ala ma nazar. Na'am. Madha ya'mal? Fa madha ya'mal li yakuna barran biha ba'da mawtiha. Fa inna البر ليس خاص في الحياة فإنه كما يكون في الحياة يكون بعد الوفاة بالآباء والأمهات والأجداد والجدات أولا بكثرة الاستغفار لهم والصدق عنهم وأن يهب لهم من تلاوة القرآن والتهليل والتسبيح والصلاة على الحبيب الشفيع محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وزيارتهم في قبورهم فذاك من برهم وزيارتهم وأن يصل أهل ودهم في حياتهم فإنه يبر أمه في خالات أخوات أمه يبر والده في من كان يحب والده في حياته من كان والده يحب أن يصله يصله هو بعد وفاته فذاك من البر بالآباء والأمهات وليواظب بعد كل أذان بعد أن يأتي بالدعاء عيو الله رب هذه الدعوة التامة بعد أن يفرغ من هذا الدعاء يأتي 10 مرات رب اغفر لي والوالدي وارحمهما رب اغفر لي والوالدي ويقول في 10 وارحمهما كما ربياني صغيرا فإن الله سبحانه وتعالى يرضيهما عنه حتى بعد مماتهما ويكتب من البارين بآبائه وأمهاته إن شاء الله سبحانه وتعالى. Jadi kata beliau, bakti kepada orang tua itu tidak harus ketika beliau masih hidup. Ketika orang tua masih hidup tidak. Bisa juga bakti ketika sudah meninggal. Bagaimana caranya bakti ketika sudah meninggal? Bakti kepada orang tua ketika sudah meninggal adalah dengan cara didoakan. Mendoakan orang tua, kemudian dibacakan Al-Quran, ya, menghadiahkan bacaan Al-Quran, menghadiahkan tasbih, tahlil, sholawat kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bersedekah untuk orang tua, sedekah pahalanya dihadiahkan kepada orang tua. Itu juga termasuk bakti kepada orang tua, bukan cuma bapak sama ibu, bapak, ibu, kakek, nenek sampai ke atas. Ya, itu kita bisa bakti kepada mereka dengan cara seperti itu. Menghadiahkan pahala, bersedekah untuk mereka, ya, dan menziarahi kuburan mereka. Menziarahi kuburan mereka. Nah, itu adalah cara bakti kepada orang tua setelah orang tua meninggal. Bakti setelah orang tua meninggal. Kemudian, apalagi dengan cara menyambung tali silaturahmi kepada orang-orang yang dulu dicintai oleh orang tua. Ibunya meninggal, bagaimana? Sambung kekerabatan, tali silaturahmi kepada keluarga ibunya. Paman bibi dari keluarga ibunya yang disenangi oleh ibunya itu sampai sekarang tetap dihormati, disambung silaturahminya. Ayahnya meninggal, bagaimana cara bakti kepada ayahnya? Perhatikan siapa orang-orang yang dicintai oleh ayahnya, siapa yang dulu akrab sama ayahnya, siapa yang dulu orang-orang yang disenangi sama ayahnya, sampai sekarang disambung. Disenangi, disambung silaturahmi, itu termasuk bakti kepada ayah. Dan beliau ngasih ijazah. Apa? Setelah mendengar azan, setelah membaca doa, apa namanya, doa azan Allahumma rabba hadhihi da'watit tammah wa shalatul qa'imah, nah, membaca 10 kali rabbighfirli wali walidayya rabbighfirli wali walidayya rabbighfirli 10 kali sampai terakhir warhamhuma kama rabbayani shaghira. Jadi setelah 10 rabbighfirli walidayya di akhirnya ditambahi warhamhuma kama rabbayani shaghira. Kalau kita rutin membaca seperti itu, insyaallah maka niscaya Allah akan meridhokan orang tuanya kepada dia. Jadi kedua orang tuanya yang sudah meninggal akan ridho kepada orang tersebut. Ya.
الله يجعلنا من البارين بالأباء والأماء أحياء وأموات يا رب العالمين، ويقضي لنا ولكم جميع الحاجات، ويغفر لنا ولكم جميع الذنوب والخطيئات، ويعزنا بالطاعات ولا يضلنا بالمعاصي والمخالفات، بجاه النبي محمد سيد السادات إنه على ما يشاء قدير بالجبه الجدير، وصلى الله سيدنا وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. سر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، إياك نعبد وإياك نستعين، والضالين آمين. ربنا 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 تقبل منا وتب علينا واغفر لنا وجودنا. يا الله يا قريب يا مجيب يا معطي بالعطاء لا تبطي يا هذا ويا راحم المساء ارحمنا والمحبين والحاضر والناظر والسامي ومن حاصل في شبكة قلوبنا أجمعين برحمة من عندك تغنينا بها عمن سواك، وصلى الله على سيدنا محمد وصحبه وسلم، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.